Fransor embassadoror sófor, Bangladecor Rohingya refugee ókkolore modot goríbar kucíc. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Ken asó mor adoijja Rohingya bái boinain? Acá gorí mor onora ze durot asó, hé durot bála asó buli. Alhamdulillah, mui bála asóm onorar doborote. Aijja onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loire házir óiyum. Hás gorí aijja din tarík óilde 21 tarík, 2 mac, 2025. Acá gorí mor onora hóborore cúruttu loi céc foijjonto saiban. Ar saiyóre onorattu bála lagi dile video share maitté no fariban. Aijjar hóbor ibá mazé saiyum de, hás gorí zeén niki Bangladec Rohingya refugee camp asé, yiánor mazé zibá niki Fransor embassador asé, ibá Bangladecor rajdháni Dhakar mazé táke de héttu Bangladecor zeén niki Rohingya refugee camp Kutupalong asé, yiánor mazé 20 tarík, 2 mac, 2025 mazé aiyóre sófor goijjé de héndilla kessú dahá zar. Yar fore aró ítara fúañti fúañti hoiyé de, zeén niki Rohingya refugee ókkol asé, ítarare zetodin foijjonto nizor decor mazé nizor hók loi zai no fare, hétodin foijjonto añára modot ókkol goríyum, héen goríyore hoiyé de hénnan zana giyé. Aijjar hóbor óilde eddúr. Añárar hóbor sóiya fúniya like, comment, share gorí onorare beggúnore tohé dile sáde cúkuriya. Endilla interesting hóbor ókkol faite mone hoilé onora añárar fúañre tákiban, añárar YouTube channel subscribe gorí rakíban. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.